Rongpi Phangcho HSDC ahamphang pen HSDC amei kapado. Diphu rongsopi edon ahem ruipi kachar-um, hem ahemphu kaphere. Nagaland Framework border alam pen ASU atum Bokajan along bike kapachejeng. Kardom, neli KAT News at 7 along pen Durmi Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Non malom Hill State Demand Council, HSDC angbong kachetonte, kache-e angbong MP barim Rongpi, EM barim Rabi Kumar Phangcho, HSDC ahamphang pen Diphu Club along Matijong throksi arni HSDC amei pado. HSDC along chetonte pinlo puke, Diphu Club along MP barim Jayanta Rongpi, EM barim Rabi Kumar Phangcho lapen arisangho atum HSDC amei kebi pensi HSDC angbong kachobohong alam All India Radio abirta ason chethanglo. Rongpi Phangcho ahamphang penta hemprek kapangtangji aphan akemang pen Diphu Club along adap lama kangthur pen HSDC amei kapangcheng atovar thopon. EM barim Phangcho pen karlitang atum aphan chikimodet aphi Diphu rongsopi along armu chejeng ta pado. Halapu Minister barim Holiram Terang, CEM barim Jotson Bey lapen arisangho pen HSDC kechengsi ameipi Matijong sirkep pen kep arni an kapadoji aphan non malom sikdang bomlo. BJP akethe kiding atum election ahut batai batai ke ningjelo, BJP haidetlo pulote hemprek autonomous state ke nangpipo. Puseng BJP abangke hemprek pinangji apotlo. Council along dolo. Ta hemprek kepiji pu abangke ningje ke aphilo. Hemprek alam ke chingvai pon nang, matha pon nang pu amat ta latum abangke uk ak ta latum ke ningjeje pin. Hemprek chesong rara asong do-an kachingrumsi itum isi chatai, chesong achatai, chesong achatai movement platform HSDC parjap. Halaso ahut ta chingvai dolo je labangso movement platform along kaprek kaprek asong dolo, along itum methang methang identity dopo, methang methang calendar program mukha klem pon bompo. Sita hemprek abaha abangke klem ram aji. Lasonsi ko chikroilo, pen laso atengsi damtang ningkan hini non ke plengkaipo, itum klem bomlo, thang siksak sai pin pen. Sorkar ke hemprek kepiji atumlo, sorkar along kehangji atum kalilo. Kehangji atum kalilo. Non kepiji atumsi non hangji pu ke chikrong rong. Lasi dak pen ta rat aphan penang an ke banghudun atum dolo. Lasi lahai ta puthot rat aphan pangdak thu nangpo, rat aphan abangke political consciousness, political cheroktok abangke ako van thu nangpo. Ruipi ke ingnam ajo, bi ajo, lapen nampi namdur alongsi kedo. Hem arlo kedo ahormu kali, bonta non ke ingnam langroi langjeng, bithe bitha along ta monit kedo thip ajok, nampi along kedo aruipi anta monit ahem along nanglut nanglo. Matijong throk ajo, Diphu rongsopi edon ahem arlo, ruipi kachar-um tan ajok, hem ahemphu Prodip Singh lapen ahem asor phere-olo. Diphu langroi arai along kedo Prodip Singh ahem arlo, kosonsi ruipi lutdam chokma, laso aputhak KAT News apherangke Mangal Singh Kro pen angton alam kelong puson henlo. Apor pen, dak Prodip Singh pu ahem along, dak Diphu town arlo amat si dak, mane ruipi mate las, ing areng lok lamen pupo dak paithom, lason kedo dolo dak. Hem arlo amat si laso api mane vanghamlo, lasi adak isi asurit meme, kosonsi town angbong le laso api kedokok ma, lake ilitum nang manghu meme alamlo. Bonsitame itum ketheklong ateng pulote la non amat ke monit aphan thangta phang disturb te, lapen monit aphan thangta parore, lake ilitum non thekponlonglo. কেতিয়াবা দেখিছে এইটো সাপটো? 25 মিনিট হ'ল আমি দেখিছোঁ। কি সাপ এইটো নে? এইটো, I think, python. Python. Central Government lapen NSCN angbong kachetok Nagaland Framework alam prapjin pen rat aphan paklang nangji pu alam pen Matijong throksi arni ASU pen Bokajan along bike pachejengpon. Nagaland Framework alamdon prapjin pen rat aphan paklang nangji pu alam pen Matijong throksi arni Bokajan ASU pen Bokajan rongsopi pen Nagaland ahoi Lahorijan an bike rally pado pen Assam Karbi Anglong alongle chujeng batjirta Nagaland aphan pilongle pusi 39 atovarpi along ASU klembang atum taramsi khamkhe angtong pathe. Hanjanglangso arat chepeng pen Matijong throksi arni Hanjanglangso alangteng rampansi pangthai pon pusi Bokajan pen KAT News along birta nangpali. Irrigation saikam atum Hanjanglangso aroi alangteng aphan kelangle ongsi rong asor laso kapangthai asai dengpon. Hanjanglangso alangroi along irrigation saikam pen kaselam alangteng do. Laso alangteng rong asor aphansi kapanong. Hanjanglangso arat laso alangteng alang pensi aningkanvang sai chotiki ilo. Bonta irrigation pen laso alangteng aphan kelangle ajok Hanjanglangso polling station hini BJP atum Hanjanglangso alangteng rampan damsi adim pangthai. Rong asor pen laso alangteng barla nanglele aphrang selam nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation IEM aphan choningri. Hala pu rong asor pen birta kelong ateng ke Matijong sirkep arni Hanjanglangso arje atovar kaselamji aphan long-e kesomji alam do. KLNLF asong ingdeng kre-sirkep karlitang khei anokbe nokbepi atum aphan Matijong niphai throk arni kachikimo arni Taralangso pathu aklam along kapaman pon abirta KAT News Channel along birta nangpali. Matijong niphai throk arni adap porphai kre-isi apor pen lama ingthur ponsi karlitang atum aphan melur kekai pen kachikimo pon pado. Labangso aphi KLNLF amaiphu P Dili pen kachari pon amei along alhi sarpo aman pen KSA bidisar Philip Taro chetongdun. Anparta ongdung hamphang asong klemangphu bangphi atum ta chetongdun pen mei along ardi pidun. Rat ameipi along karlitang anokbe nokbepi atum aphan kachikimo alun KCS atum pen kachesong alun parju pon. KLNLF asong atum kre-sirkep angdeng karlitang khei anokbe nokbepi atum aphan kachikimo pon along alhi sarpo pen lamthe kejai pon ke. Lasi martyr, kopi pusi avi aphik tipi nangkok, kopi pusi thi nangkok, lake alanglitum ahok aphan karjap apot. Aning angkhim cherot kut, amu chedong prat apran chipihai det ason atum aphan. Lasi vi pulo tangte, English asar lamthe pulo, "The blood of martyr shout for vengeance, justice, retribution." Lasi vi pulo pu tangte alar hui nangji. Vi pulo pu tangte anam long nangji. Justice ahok akangsai long nangji. Lasi ilitum ahok akangsai longji le pu tangte ilitum akar-i kopilo, Hemprek helo. Lasi ilitum akorte atum avi kechipi, abang akung chipi, kechepathi kopi pulo. Kangsai kelongji aphan, kopi akangsai lo, Hemprek long nangji aphan. Lasi abangphutin Hemprek aphan ke ar-i nangli ta ne, ar-i neli ta ar-i, mo her ilitum aphan aphan jong thanlo. Lapen neli ta ar-i, ilitum kar-i nai ke Hemprek helo. আমি যেতিয়া 2010 চনৰ 11 ফেব্ৰুৱাৰীত আমি মূলসুঁতি জইন কৰিলোঁ, তেতিয়াৰ পৰাই মানে আমাৰ আলোচনাটো আৰম্ভ হৈছে। সেই সময়ত আমাৰ মধ্যস্থতাকাৰী হিচাপে ভাৰত চৰকাৰে P C Haldar ডাঙৰীয়াক নিয়োগ কৰা হৈছিল। কিন্তু যোৱা 2016 চনত মানে আমাৰ 2010 চনৰ পৰা 2016, ছটা বছৰ আমি পি চি হলদাৰ ডাঙৰীয়াৰ লগত আলোচনা কৰিলোঁ। আৰু দুটা দলৰ চৰকাৰ পালোঁ আমি, এটা UPA আৰু এটা NDA। UPAক আমি 4 বছৰ পালোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি NDA আজি তিনিটা বছৰ পালোঁ তেখেতক। নহয় বুলি আমি কওঁ। আৰু চাওক, আজি নাগালেণ্ডৰ ভিতৰত অন্তৰ্ভুক্ত হোৱা নোহোৱাটো এইটো চাওক, কাৰ্বি আংলং ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ মাটি। ইয়াৰ মানুহে বা ইয়াৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো সিদ্ধান্ত ল'ব। Tame nangkachetodun pen ba hirjume bidi keme nangpidun pen KLNLF asong sorkar pen kachingki aputhak prapjin pen kapachun lapen Karbi arat akemang laso ahokpet kapachun daprangji aphan kachetu kacherap apharman lamthe mate kachiningri lamthe tame paklang le nangtiplo. Lapen KLNLF ahin pen lahelo kachiningri je Hemprek kangthim longle tik bangso along kacherap kachetu nangkepidunji aphansi chiningri. Hemprek kehang aputhak abangke nelitum rat chari asong ba hamphang asong pu nelitum labangso kekham khidunji alam ke ave. Laso along abang nelitum Hemprek kelong daprangji atovar along abangke nelitum KLNLF asong me kaike ta cherapdunji lapen atovar ta chingpudam. Lapen nelitum kacherapdunji aphan kaike tame aphrang kedunji aphan nelitum kachesik do. Pini KAT News at 7 abirta abangke lapu-ansi kangton pon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.